Buenos días. Buenos días. ¿Arrepentida? No. ¿Y tú? Para nada. Buenos días, Fresa. Al parecer, yo no fui la única que estuvo de luna de miel. Fresa. Hoy termina todo, de una forma o de otra. Necesito que esto se resuelva hoy. El divorcio, las acciones, todo. Vamos a hablar con él ahora mismo. ¿Qué te pasó? Un regalo de tu guardaespaldas. ¿Mango? ¿Empezamos? Fírmalos tú primero. Pero no creas que ganaste. No vas a llevarte ni un centavo de mi empresa. No lo necesito. Quédate con todo. Solo déjame en paz y basta de tus trucos sucios. Oficialmente, ya no son un matrimonio bajo los efectos de la ley. Una última cosa. Si vuelves a intentar hacerme daño, esta vez no voy a detenerme. ¿Cómo te fue? ¿Mandaste a golpear a Aguacate? Cereza, Respóndeme. sí. Él te tenía encerrada. Por su culpa perdiste tu embarazo. Lo sé. Lo sé mejor que nadie. Pero violencia con violencia no genera nada bueno. No quiero que actúes como ellos. Nunca. Solo quería protegerte. No necesito que me protejas así. Prométeme que no volverá a pasar. Te lo prometo. Soy yo. Cereza y su nuevo perro guardaespaldas. No se van a salir con la suya. Quítale la inversión, que se quede sin nada. Otra vez. Telefruta presenta Esa fruta es mala, esa fruta es veneno.